Nílach booking a bháin agad an deir seachtaine. Tá Nathan Carter sira sa glucón. Níl seans faoi spéir go jockey Nathan Carter an seo. Ní go diocach. Gorda, dígait. Nis sonnéir tú éanrad, is donna go leiscéal a donat. Oh. Ja, níor sé ceartam le héidir rá agus sin náid asgat poblí. Ag dul náit éigen? Ja, isteach le má cóníach. Danam agus a heola le a hell. Ach a dingin tú ha stoppa ag an Merrick, chun náir le Garda éime. Danam agus a heola le a hell.